Ёба! Самый серьезный кто? Ой, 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 Ты думаешь, добро ты ради, а косу мал, я не ради мал. А я за ради мал и косу, вот и что. А где ты на то не с тобой? Я пьем, пью по мне, а на лыжи не гаю. Не бо там не види ніяка, потрапив пусти його. Треба види ніяка, хоч. Ужива. Я пусти, а може б був бити тебе. Бо, ось ми звідти, ти з тебе і... Ні за тебе буде. А є буде, бо у пічку вона. Аду, пеганбе, Аллах. Я же вас снимаю, чек, как это дано снимаю? Майор! Избегай меня. Чего? Вот я, да. Ёба. Серен. Самосад на улице, они. Серен, на улице, на. На. Серен, на все мое там. Не можу дикати без зе, бо я все серію буду. Стега дундулі, все стане серію. Чого, мать? Мостре. А що ти глам, ено ста, ні, ні, хоче отшо вані п'ян, коти ева і... Ега, веш ги доле, ось, нема проблема. О, і на кон ще доле, кон ще деру. Майстер, ево на, іду! Оце, але га ми, бур, айзе, ру, кон ще деру, ето. Ма йо, бора, деве, це без де, ніга, оце, нам ніже, веш. Ništa se stigne se sviđa je majstre. Eno ga parku samo na izak. Ma bola, znaš koji je, znaš. Eno ga u parku leži dole. U parku leži dole na evoče. Hajde majstre, mogu. Nije puta, nego je evoče, zrega. Pijano, bola, što šita dole, gdje tako i dan, bez potrebe. Pu, jesi vidio šta je rekao? Fafor, te reci, fafor, ona je pute kada se živi ondje. On govori, ne on, mu to govori, ja nije pute, nego da ga nije vrću, znači čita dolazi svaki dan po njega. Ja taj. Tu. Alo. Samo ga malo, bila, samo ga malo, ono srbim teno, da je ga opasni zemlja, da je recimo, bila, koji ti bura pišta. Aj. Nemam problema, Ford. Nemam problema, Ford. Sve kako se pijanči. Gledaj se ovo. Znaju u sebe, govori u puce, kući, sve u redu. Nije. Kada je bila nije u puce, je bila, nego u Dragana Jelica, nešto šisto ulazno zove.